Tu in ah i kikup ding pen in ah Timote le Paulu, Paulu in ah upna man takah a pattah zia Timote, bangdan a pattah, bangdan a kamvai khak cih leh, tom gen leng, i it penpen i ta, i nu i pa, i u i nau, inn khatah omkhawm lian, tuate bangdan a pattah ding cih Paulu tungtawn in ah, Paulu etteh ni maw? A tomin, tua ding in ah Timote Paulu tawh kisai limtakin tai ding, khatna a thulu. Nihna ah, haksatna lianpi tak nawkto ding ve, leitung hun bei ma. Tua i nawkto ding khempeuh haksatnate pen bangdan a zo ding a, kuaten tua haksatna zo ding hiam cih Paulu in ah Timote a vaikhakna maw? A vaikhakna mawkmawk hi lo, a kamsanna. Tua tun ka tapa Manglai tawh simsak ding ka ve. Bang hang hiam cih leh, Manglai tawh kamsanna ci, ei lai le Kawl lai tawh om lo tua. Tua pammaih lua tak ciang a maw? Manglai tawh kong kamsanna pen Timote aw, limtakin ciamteh la, haksatna na thuak zong in ah, gimna na thuak zong, kibawlsia zong in ah, tom gen leng, nang tua tawh a si ding a puk ding hi lo, nang pen milian a piang ding teh, a cihna hi ve. Na gilkial kha mah teh, na cina mah teh, hong kisim mah teh, zawng kha mah ni teh, thong kia kha mah ni teh, hong kiman mah teh, kisa teh, kisai kei, nang tua tawh si lo ding, tua tawh lal lo ding, nang milian a piang ding na kamsanna kong piaksa hi. Na ciamteh la tua pen na gamtat hoihsak mahmah in, ci maw ka ve. Tua hi leh tung ding ci ve. Tua milian a mi thupi a pian nading pen. Kha tawh ciamteh, gen kik ding. Eimah lai, i Zo lai tawh om lo sehseh. Hei pen Lai Siangtho a khentatna mailam a limtakin ah, hih bang a thupi mahmahte, hell gam le van gam le kamsanna, dawi hawlkhiatna, micina damsakna cihte pen thupi mahmah hi tak ciang a, thupi mahmah hi tak ciang a, tuate pen ahi bang lian in ah, hei pen a tawh nong atsiam ding zong Jesu min tawh thum ing. Mi khempeuh a kikhial thei. Hihte pawl ah vangam tanna hi lo tak ciang ah, hong tai kei ning maw? Hong tai kei ning. A kizang thei ding ciang khat in a kammal om mah, ahi hang in ah kim vet lo, bang hang cih leh, kamsanna cih leh kong genkholh cihte pen a tel lo dingte a pen bangmah kibang lo maw? Kong genkholh, kong gen thu cih pen amah personal tawh kibang. Ahi hang in ah Manglai a kamsanna cih tak ciang a, prophecy cih tak ciang pen Pasian hong gensak hi tak ciang nang pen milian na piang ding a, haksatna buainate nang zo kei inteh, ahi hang tua pen na gamtat hoihsak lecin bek zo ding cih thu ahi ve. Tua tak ciang ah tua pen tun, natna tuamtuam om ding, kialna om ding, samsiatna om ding, kumpite nang hawlkhia ding, hong notkhia ding ahi zongin ah tuate in ei that zo lo ding a cihna Paul in ah. I gamtat i hoihsak a, i upna a man taktak a, kamsanna a man kan i neih leh, ahi ve, a khiatna pen. Kamsanna a man kan i neih a, Pasian aw i zak theih takpi a, Pasian aw za theite um a, muang a, amaute i thungetsakte um takpi a, sang a, a thupiak bang i nuntak taktak leh tua leitung samsiatna in ei zo lo ding. Paul le Pasian gen maw? Siam maw boy? Mangpau tawh simsak ni maw ka tapa? 1 Timothy chapter 1, verse 18 through 19. Timothy, my son, I give you this instruction in keeping with the prophecies once made about you, so that by following them you may fight the good fight, holding on to faith and a good conscience. Some have rejected these and so have shipwrecked their faith. Vei khat, soi le, vei khat sim le, a ngaihna. 1 Timothy chapter 1, verse 18 through 19. Timothy, my son, I give you this instruction in keeping with the prophecies once made about you, so that by following them you may fight the good fight, holding on to faith and a good conscience. Some have rejected these and have shipwrecked their faith. Amen. Okay. Tun ken ei pau tawh hoih takin a tawp zong tai to ding maw. Hi takah prophecy ti tektek ve, Manglai tawh, Kawl lai tawh zong gen lo, ei lai tawh zong gen lo, ahih tak ciangin Kawlgam mite a dinga, Zomite a dinga, Chinte a dinga pen prophecy cih leh kamtuam pau cihte pawl leh micina damsakna, dawi hawlkhiatna cihte pawl, Pasian vangliatna cihte pawl pen i ngah theih nadinga Lai Siangtho a khente dawimang pan khem in ah khak sel mawk a ve. Ciamteh. Kamsanna om lo in ah, prophecy om lo in mi khat pen gualzo cih om thei lo. Khatna, vantung gam cih zong om thei lo. Nihna ah Pasian theih cih zong om thei lo ve. Thumna ah Pasian zong um cih om thei lo ve. Itna man nei cih om thei lo. A man a man lo zong bangmah thei thei lo ding a lawi ve. Kamsanna, prophecy a cih om lo peuhmah ah Pasian tawh kizopna om thei lo. Ciamteh. A tawm a tam mi a ding kul lo, eimah tektek vantung gam tun nading leh upna picing ah i dim zawh nading a kamsanna neih kul a ve. Ei a ding ciang bek. Maw. Tun ken ei lai tawh sim ning. Timoti masa lian 1 a neu 18 pan 19. Hong sim zen nge. Ka ta Timoti aw, tanglai peka a kipan nang bang mite adingin a kigensa thu tawh kizui-in nang tungah a thu ka hong ap hi. Manglai tawh prophecy ci ve. Hiah tua dan ciang a gen ve. Tua ciang kitel mialmual lo. Hih mun san lian maw. Ei lai hoih kei ci keng. Hoih mahmah hi. Ei a ding ei lai kan va hoih om kei maw. Hoihtakin gal na zawh, hoihtakin gal na do zawh nadingin gal hiamin tua thute zang inla. A khiatna in ah hoihtak gen dih ka ve. Pasian kiang pana Pasian hong gensak tua kamsakna i tak ciangin ah bangbang haksatna na tuak zongin ah tua kong gen thute pen ciamteh sinsen in. Tua leh nang lauhuai loin nang pen mi mawkmawk hi lo, naupang mawkmawk ci hi lo, naupang kisai lo hi. Nang pen thong ah si ding hi lo, natna tawh si, kial tawh si ding lo, mi simmawh tawh si ding lo, mi lian ding na tak ciangin ah tua pen limtak ciamteh in ci ve. Na upna le na lungsim kisuang loin na omna thu kiptakin, na upna thu kiptakin lensuak in. Mi pawlkhatte in a lungsim kiheina uh ah man a kisakna bangun gamta lo uh ahih manin, ci maw? Thei napi in zui lo cihna. A thu upna uh a mawkna a suah uh hi. Hell khuk sung pai kik ci ve khiatna. Lai Siangtho deih dan lian tua dan lian. A man theihna tua bang lian a sem lo, zui lo, gamta lo, pia lo, nial lo ei tak cianga amaute hell pai kik hi ci ve. Ciamteh. Tun sim pawlkhat nei ning, gen ziauziau pawlkhat nei ning maw. Peter nihna lian 2 a neu 1 pan, Peter nihna lian 2, Peter nihna, Peter laikhak nihna, sorry, Peter laikhak nihna a lian 1 a neu 20 pan 21. Mailama thupiang khol ding pen leitung pilna pan kingah thei peuhmah lo in ah, Pasian in ah hong gen tak ciang a kigen thei bek hi ci Peter in gen. Bang hang? Peter sang kah ngei lo ven maw. Tua bang piang ding hi mailam ciang ah, tua bang tua dam ding, suakta ding, si ding, hau ding, thongkia ding, kiman ding, mite in vanleng mawtaw hong pia ding cih hi zong, inn hong pia ding cih hi zong, bangbang thupiang ding genkhol theihna pen lai tawh sinna pan kingah kei in ah, Pasian hong gen, Pasian i bil ah hong gen tak ciang kithei pan hi ci maw. Peter nihna lian 1 a neu 20 pan 21 Peter gen. Bang hang hih gen kha ka hiam cih leh thupi ciang gen kha hi maw. Timote nihna lian 3 a neu 12. Upna man taktak Pasian nasem hi leh thuak teitei ding ci ve. Mi simmawhna zong, thongkiatna zong, mi bawlsiatna zong thuak teitei ding hi ci Paul in gen. Upna man taktak Pasian nasem hi leh ci maw. I thuak ding, i thuak ngam, thuak ding i sente sem ngam leh gen ngam i hih kei leh bang hang thuak ding? I gen ngam leh thuak ding leh thuak ding e. Gen i tate thuak ding hi pah leh la phamawh lo tua a cihna hi. Timote nihna a lian 2 a neu 11 pan 13. I thuak nop kei a, i gen ngam kei a, i sep ngam kei leh thongkiat nading ciangte, sih nading ciangte sem ngam lo leh thuak ngam lo in ah, a thei lo kinen ah nial leh i sep kei a, i sel bawl leh, i ip bawl leh hell tung ding ci leuleu. Timote nihna a lian 2 a neu 11 pan 13. Jesu thuak bang, a sep bang, a pau bang lian in ah, a sih bang lian in ah, a si ngam leh, a sem ngam leh, a sem ding in ah i kizawh kei leh hell tung ding ci. Pasian nasemte. Hoih tak pih ning maw. Timote masa a lian 2 a neu 8. Timote masa a lian 2 a neu 8. Mi khat thu na ngetsak ciang ci. Paul in Timote tentan piakna. Mi khat thu na ngetsak ciang ah Pasian nang hong zang ta hen ci-in ah na khut nga ken ci ve. Ciamteh, hi takah a kitel khel mahmah. Pawlkhat ten ah mite thu ngetsak ciang i khut nga leng vangliatna bei thei ci khong gen ve. Tua bang hi peuhmah lo kisai lo. Nang Pasian mi zat na leh Khut nga tehteh ding hi zaw hi ve. Ahi hang tua khut nga pen bang hiam cih leh, tua pen koi ah, Jakob, sorry, James a lian 2 a neu, sorry, James a lian 5 a neu 13 pan 17. Jakob a lian 5 a neu 13 pan 17. Marku lian 16 a neu 17 pan 19. Mark chapter 16 verse 17 to 19. Khut nga ding in ah thu ngetsak ding dam ding cih thu hi ve. A tawm a maw, khut tungah vangliatna om teitei, khut le kam tungah i mit ah Pasian mizat taktakte hi nak leh maw, tua pen micin le damsakna, dawi hawlkhiatna, a mit tawh mu, dawi le vantung mite, Jesu te mu thei, a kamah vangliatna om, dawite hawlkhia zo, natna damsak thei, a tawm a tam maw. Hih Timote masa lian 2 a neu 8na sungah pen deihsak man peuh le zahtak man peuh le sum hong kipiak man peuh le anlim kipiak man peuh a mi kipaukhial kha ve. Nang Pasian zang ta hen, Jesu min ka kipsak cih bang kam pau ken ci ve. Pasian mizat ding pen Pasian ah kamsang khat gen, kamsang khat sawl a gen ahih kei leh a tamzaw amah tektek Pasian hopih tua a law tua ve. Amah tektek Pasian hopih ding, nang hih bang sem ding, hih bang bawl ding, nang tua bang panmun nei ding cih, tua bang amah Pasian a gen ding a tahuan in ah, tua sente bek Pasian na sem ding. Tua lopi a mi khat in ah nang Pasian na, nang Pasian mizat in piang tan ci-a thupiak ding Pasian deih lo a cihna maw. Khut ngak tawh kisai Pasian ah Timote a thuhilhna a tomin Lai Siangtho dan tua dan hi. Gen kik ding. Timote masa lian 2 a neu 8. Khut ngak tawh kisai. Nang Pasian zang na kamsang in piang tan, upa in piang tan, hau, pastor in piang tan, bishop in piang tan cih bang a thupiak ding Pasian deih lo. Tua bang a piak dingte Pasian amah hopih ding tua dan a. Ahi hang a micin a damsak nading, dawi hawlkhiat ding pen mi khempeuh tua khut nga ding. Phamawh lo, a kang thei bei thei hi lo tua. Na nuntakna a sianthona, ka nopna, a manna le a kang thei bei thei lo. Lawng hiahhiah phamawh lo mite. Mek ngawp ding hi lo. A liangah, a lu tungah, a khut khawng ciangah len ding manta, a nung khawng manta. A mek kei ding hi lo, kisai lo tua bang. Tua bang thunget om ngei lo. A tung khawng tuang ding hi lo. Jesu a tung tuang kei. Paul tung tuang kei, Peter tung tuang kei, Peter bang a lim tawh damsak. Jesu bang in ah a nga pa ente dam hi lai. Del siam ta uh hia. A nga pan thupi ziau. Mate lian 7, Luka lian 7, neu 7. A nga pan thupi lai dam in teh um in a cih leh, pai uh, dam ta cih leh la, dam leh la. Tua dan maw, Luka lian 7, neu 7. Mek kei, a taw khawng mek kei, lum kei, a nel khawng lum kei, a tung khawng tuang kei cihte pen a suk zang hukte leh la, uisante. Kong sia gen lau lo hi ziau le. Pasian ah tua bang om ngei lo. A taw tuang kei, diang kei, bawng kei, kikai kei cih bang om thei lo tua bang. Ok? Timote le Paul uh za za ta num kei tak ciang khawk ni tuate maw. Mailam ciang a kul le tuate a huahsan full time a tuam gen kei zaw ni. Leitung hun bei dong i gen gen ding. I gen gen kei kum 100 sung kikhem zuau bek mah tawh kigamta ciang a khat vei gen tawh mi ten thei lo, tel thei lo cia gen gen ding maw ka. Ok? Ina. Timote nihna a lian 2 a neu 18 pan 19. Upna mankan nei khin napi a, a gamtat uh hoih nawn lo i tak ciang tuate in ah Pasian nangawn nial in ah hell lam ah pai zaw ta uh hi ci zen a ve. Vantung gam lo om nawn kei inteh, thawhkikna om nawn kei inteh cih bang dan mite khawng haikhem mang in ah, oi bang gamtatna, gamta mang in ah, tua bang mite bang gamta ken Timote aw ci a ve. Bang hang hiam cih leh ci tektek a ve. Vantungah signboard khat kisuang in lai khat om in ah, Pasian kei simsak in ah, tua ka sim leh ci a ve a khiatna in ah. Vantung gam a tung dingte peuhmah in ah, a min uh vantungah, a min uh kigelh in ah, tuate pen gamtatna siate gamta nawn lo ding ci-in kigelh hi. Hih bang mite gamtat dan a kampau zia man lo hi, amaute bang ken ci a ve. Gen kik ding. Timote nihna a lian 2 a neu 18 pan 19. Upna ei tawh kibang khin ta, unau khat a piang khin ta in ah, a hang amaute gamtat sia gamta kik, gamtatna Pasian deih bang gamta nawn lo kik khin ta in, tua ciang mite hingkhem kik in ah, vantung gam cihte, thawhkikna cihte om nawn lo hi, om kei ci-in ah mite tungah leh gen mang in ah, tua ciang in ah a gamtat uh sia in ah amaute hell khuk sung pai kik hi ci tektek a ve. Tua bang thute, tua bang upnate a man lo hi. Vantung ah kei paito ngei ing. Tua takah lai kiat in ah Pasian hong simsak, tua ka sim leh ci a ve, a khiatna in ah. Vantungah a tung dingte a min kigelh in ah, tua bang min a neite peuhmah mawhna bawl nawn lo ding ci-in na kigelh hi ci maw. 2 Timothy chapter 2, verse 18 to 19. Tua le Timothy le Paul tawh kisai vive zaza tai nuam tak ciangin a dang thu gen nai lo ding. Timothy masa lian 4 a neu 12. Thu um mite etteh dingin na gamtat hoihsak mahmah in. Na upna len kip in. Limtakin Pasian deih bang bekin nungta in. Tua le na mai zum lo ding ci. Ciamteh. Na gamtat hoihsak mahmah in ci. Maw. Amaute etteh dingin. Timothy nihna a lian 4 a neu 4 pan 6. Timothy nihna a lian 4 a neu 4 pan 6. Leitung hun bei kuan tak ciang mi tampi takte in a upna uh khahsuah dingin ah, Pasian thute kin lo dingin ah, a kigen mawkmawk mipilte thu, mihatte thu, mihaute thu, mihoihte thu, lasiamte thu, Zomi nam peuh, Chin Amyotha ni peuh, bang peuh gentehna a tuamtuam peuh, Sunday cih bang, Sabbath cih bang, maimai ciang tawh mite lungkim dingin ah, Pasian thu taktak a thuman kigen pen deih lo dingin ah, nial dingin ah, amau deih bang a nial dingte bek mi, amau deih bang a gen nuamte bek cialcial dingin ah, ahi zongin ah nang tua bang gamta ken la, kei pen gangawh bang kigo dingin ah, Pasian kei kiangah thu pia ta. Pasian lungkim tak ken pen kizo in tua ka thuak ding hi. Nang zong kei bangin ci ve. Kei pen gangawh bang kigo ding hi ta hi ci ve. Tua pen Sawltak a lian 21, a neu 11 pan 13. Pasian mizat kamsang a kician mahmah khat pai in ah, Jerusalem pan a Paul uh gospel a pai in ah, ei Pasian tapa nang pen hong kikhit cip ding in ah hong kithat ta ding hi ci a gen. Tua ciang mipite kap ziahziah. Paul uh in ah kap kei un. Kei hong kigo dingin ah a kizo hing ci maw. Sawltak a lian 21, a neu 11 pan 13. Kamsanna pen nunnem in ah, hehpihna cih maimai. Nang hong that ta ding uh hi, upna man loten ci a kamsang, Jerusalem a kamsangpi khat Paul uh kiangah va pai va gen. Paul uh in zong thei pah lian, lekhan pah lian. Nisim in ah ka sih nading bekbek Kha Siangtho in hong gen den hi ci. Tua ciangin ah tua Timothy nihna a lian 4 a neu 4 pan 6 sim le cin. Kei pen hong kigo ta ding hi, aman thei ta ve. Pasian amah zong gen ta ciang. Hong kigo ta ding in ah Timothy nang pen kong vaikhaksa bangin limtak om in. Thuman tak nungta tinten in. Zuau peuhmah gen ken. A man lo lam ding tawn ken om tinten in kei zah a kong paktat khat hi ci a limtak tetan pia. Tua khut ngakna pen Timothy masa lian 5 a neu 22. Timothy masa lian 5 a neu 22. Pasian nasem dingin ah mite tungah thu pian na khut ngak in. Tun Timothy masa lian 6 a neu 10. Hong sim pak ning maw. Timothy masa lian 6 a neu 10. Timothy masa lian 6 a neu 10. Sum deih luatna in siatna namkim piangsak hi. Mi pawlkhat in sum deih lua liang uh ahih manin a upna panun pialin gimna lungkhamna tampi a thuak lo hi. Hih a khiatna in ah hell khuk sung tung kik ci ve a khiatna. Lazar pai zia. A upna pan pial, upna khahsuah. Mate lian 24, a neu 9 pan 13 Jesu in ah, ni tawp ni tak ciang mi tampi tak a upna khahsuah ding ci. Mun tampi tak ah en le thin. Hih Paul in ah a upna pan pial cih pen limtakin original bang check lian le cin. Hebrew lai. Original Hebrew hi ve. Mang hi lo, Greek hi lo, Latin hi lo. Hebrew. Check le cin. Hell pai kik ci. Sum deih luat hell, hell mah pai nuam suang e a cihna ve khiatna. Tua pen a tawm a i theih ding. Pawlpi sung gute, number 4 bengte, zuakte, thaute, zuakte, a leite, tua bang sumte biakinn ah lutsak ken ci a kham lo siate, a hilh lo siate, zu zuak, sa zuak, beng zuakte, tuate sumte biakinn ah lutsak ken ci a a gen lo sia khempeuh vek a hell tung ding. Ut bang peuh tawh nuntak ding ut zaw. Ciamteh, a pumpi a zuakte, tuni in ah kam mite muhna a namtui pen ding in ah hanciam ning maw. Ok, a pumpi a zuakte, a pumpi mindaisakte, a kiuaisakte, tua tawh sum a ngahte, hell tung ding. Sum deih luatna. I zawn le zong, Pasian kei hih bangin om ing, hong hehpih in. Hih bang haksatna lianpi tak tuak, kisim mai ka maizum lua hi. Hong hehpih in hong honkhia in. Tua kei leh a sim a thamin kei thu hong pia nang sisak le din cia. Hoih taka thu ngen ding kiap hi le la ve. Tua le Pasian lampi hong ding ah, nang honkhia ding, nang huh ding. Mi muhna, mi gina lo ahi zongin ah, nang honkhia zo ding, mi hau khat, mi pil khat, mi thuman khat, mi piangsak lel ding. A lo Pasian dan tua hi. Um a gamtat lo ding. Um tentan ding. Singam, singam ik ek lel ding maw. Tun, Efesa lian 6, a neu 13 pan 20. Haksatna, natna satna, zawnna lianpi tak bangbangte tuak zongin ah, kamsatna mankan a neite le vangliatna a neite a dinga, kamsatna cih tak cianga telsiam bo. Pasian mizat a tuam cih hi lo. Upna mankan vantung gam a tung ding mi khat pen a si pah hi kei le kamsatna a neih kul teitei a tawm a tam. Pasian nang bang sen kua lau ken na hi, tua bang mi ding na hi hi. Lau thung hi maw ken, ken nang kong ken di cih dan nong. Ken nang pen ong i ting cia zong nang tungah na mang pan kei le na bil pana hopihna na zak kul ai ve. Ana, a lo. Koi ah, tua pen Lai Siangtho hong sim tektek ning maw. Koi ah, hong sim kei leng. Leitung pian zawh, sia min a pua, pawlpi kem min a pua, pawlpi sung pan mun len min a pua, gospel vak min a pua tenah kuaman a man ang hilh lo tak ciangah tu na ngai. Tua kong gente. Upna man tak, vantung gam tung ding upna a nei khat pen ama bil tawh a za sinsen le mu sinsen le kiho thei ahi kul ai ve. A tawm a tam maw, khat vei bek. Tua lo peuhmah vangam tung thei lo ai ve. Mangmuhna lian 1, a neu 1 pan 3. Hih laibu pen a piang baih ding thute Pasian nasemte tungah a lah dingin Pasian in Jesu tungah a thu pia a, Jesu in mang sungah a lah thute ahi hi. A tawm in. Mang kua bawl, tun sia bong sung tampi tak, uisan sia tampi tak in mang khawng thupi kei, thupi kei. Mang kua bawl? Pasian bawl. Lai Siangtho hong ci. Thupi kei na cih leh, na mang sungah, gentehna, tuni na mang deih keng i ci na, thu ngen ve, a piang thei dia. Tuni mang ding a kingah hia? Kingah lo. Na ngaihsutna a ginna kei leh mang sungah na mang zong hong ginna lo di pah lian. Na sisan a siangtho kei leh mang kician nei lo ding. Lungsim puakkham leng kei kei na, Pasian deih bang nuntak ding le Pasian minthanna ut den den na, hanciam in na om tentan ai leh mang na neih sunsun pen a kician tak a picing ahi giap mang pai ding ve. A mang pai lo ding ve. Tua pen Pasian piak ci pen Pasian in a hia gen ai ve. Mang kua bawl? Pasian bawl. Pasian a tapa Jesu zang tanglai na, Jesu a cih singlamteh a cih om mai na, siampite le kamsangte tungtawn pek mite thu pia hi ci ve hi takah. Nak man ai ve. A tapa hong om ta tak ciang a tuate zang nawn lo in a, a tapa zang in a i mang sung a tapa in hong gen hi ci ve. Ciamteh, Kumpi Masa lian 3, a neu 14 pan 15. Solomon thu ngengen. A phi ngah lo, lumsuk ziau gim lo ta. Tua ciang a mang pan a Pasian hopih a ci mawk ve le. Leitung mipil pente, Mate a lian 1. Sim pak ning maw. Mipil pente ai ve. Mihau pente. Jesu suak ding cia a kigen tak cianga lungdam lua a bia ding le Mary le Joseph lo kho lo, sum zong lo, mi khem tum lo, mi neihsa duh ngawh lo a, a nuntak theih nading a Pasian tua mihau pente le mipil pente, diamond te, suai te, dollar te tong gen mahmah leng, mite thei ding kong gen hi. Tuate leitung a bei donga amaute nek a a bei lo dinga a pia a sawl ai. Tuate tawh Mary le Joseph hau ngiat, nungta ngiat hi na, lo kho lo, sum zong lo, zuau pho lo, mi khem tum lo, pawlpi sum gu lo, a veng a pamte zite pasalte khum sim lo a, noptak a nungta tinten tua tawh. Ciamteh. Mate lian 2, a neu 10 pan 12 hi na, 10-na. Ang sim ning, 10 pan 12. Tua aksi a muh uh ciangin a lungdamna uh kigen thei lo hi. Inn sungah amaute lut uh a, naungek le a nu Mary a muh hi. Amaute khukdinin tua naungek a biak khit uh ciangin a vanpuakte uh suahkhia uh a, kham le Siledi paknamtui le Melody paknamtui te letsong in a pia uh hi. Suai nasa taka suai lompi pua ve. Tua le, tua le taka paknamtui ci pen tam man mahmah. Suai sang tam man zaw lai. Misi uih thei lo ci dante ve. Herod kiangah a kileh kik theih loh nadingun a mang sung uhah Pasian in hilh ahih manin lampi dang tawnin a gam uhah a ciah kik uh hi. Hih mipilte lakah Sente khat pai maw? Ken a thu kan Sente khat pa. Jerusalem ah kei ka pai ciang video tawh lak thei ka, kei pai thei ka ve. A hun tung nai lo. Ka pai ciang en leu cin mipa tawh kibang lo ding. A thu a vek a kan khit in a Lai Siangtho mun, hih mun san, hih mun san, tua, tua, hih bang dan limtak lak thei ka ve. Jerusalem ah tua Sen pa hi. Jesu a zonna lampi a sat Sen pa min tawh Sen lai tawh ki-at lian a ve. Ken kan khin. Tua a mun kei pai dek a ve. Sente khat pa tua Jesu a zongte lakah. Ciamteh. Sen lai tawh ki-at lian Jerusalem ah. Kamhau tualpi cih bang dana tua Sen pa i Jesu a zonna lampi om Jerusalem ah. Ciamteh. Kei tung nai lo ka ciang ken lak thei lo. Ka tun ciang ken lak ding. Ina, mang kua bawl, Jesu bawl. Mang kua bawl, Pasian bawl. Mang kua bawl, Kha Siangtho bawl. Ciamteh. Mang thupi lo cite dawi cina suikhia bo. Maw. Na mang a thupi ken nang thupi lo hi lo lai ve. A bawlpa Pasian ve na mang. Kua bawl e, dawi bawl maw, Lai Siangtho lak ve. Dawi mang bawl ci bang om ngei maw? Na khempeuh Pasian bawl lo. Tua nangawn a thei lo. Ui le ven diang daidai, ui bong song a lom a tang a om hi. Nang khang thupi kei te. Ui san. Sukhum sia, sumgu sia. Tuate hi lele. Sukhum sia, sumgu sia. Mi khem tum sia. Pasian mi zat sia lo, sukhum sia, mi khem tum sia. A veng a pamte a hing khem sia, a pawlpi mi a hing khem siate. Tuate Pasian mi lo dawi. Ai tak ciang kihta na diam lo. Ina. Tun hi takah a tawpna, hih Lai Siangtho teng khempeuh a khiatna gen ding ka ve. Paul in a leitung nusia ding ta cianga a muan penpen ding leitung mi a tak ciang Timothy mu. Aman zi nei lo ta nei lo tak cianga, deih takah patta, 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 patta in a tawpna bang gen hiam cih leh, vantung gam na tan loh nadingin a leitung haksatnate na zawh nadingin ah Pasian kei hih bangin ah kamsang nang pian ah haksatna na thuak zongin ah tuate tawh na lunghimawh ken, buai ken. Zawnnate, natnate, kialte, pulnatnate, simmawhnate, thongkiatnate, mi satnate tawh nang si lo ding. Nang pen a hun a tun tak ciang milian tua bang tua laitakin ah ka um ah kum 15 kim bek pha ding ve Timothy pen. Milian a pian ding cih pen a tamzaw pen kum 30 pan kum 50 kikal a ve. Tua cianga tua dinga a kikal tamte haksatna tuak mah nite ahi zongin ah mi mawkmawkte bangin ah pawlpi, pawl lungtang nei a kiselnate na pak inla, minam lungtang nei a kiselnate na pak inla, tuate khat vei nih vei thu hilh inla, tua khit tak ciang helh nawn ken ci lai ve. Na pak in. Kitotna piang in ah, mindaina, minsiatna piang in ah, maizumna piang thei tak ciang tuate na pak in ci ve. Maw. Ina, nang pen kamsatna tawh kong gen tak ciang ah lungnuam takin tua kamsatna pen na len kip inla, na gamtat hoihsak mahmah in, tua le nang pen ka cih bangin na piang ding ci ve. Ciamteh. Kamsatna i neih kul. I gamtat a hoih kul. Paulu te pata hi thukilna tungtawn. Maw, kamsatna om lo peuhmah, kamsatna nei lo peuhmah na, na khangin gualzo, a cip, a thuman vantung gam tungin ah om ngei lo ding. Na si dong ciamteh. Tua kamsatna pen tun Jesu in kulsa. Ni sem pak ning maw. Johan lian 5, a neu 37 pan 38. Tua ban panin kei a hong sawlpa Pasian in zong keima adingin teci a pang hi. Note in Pasian sawlpa um lo na hih manun Pasian aw lah za ngei lo, a maitang lah mu ngei lo, na lungsim uh ah zong ama thu a cing lo na hi uh hi. Lai Siangtho a kici deih lo, a dang deih zaw, Jesu um vet lo, tua hanga Pasian aw za thei lo, Pasian maitang mu thei lo, Jesu gen. Tua le a um taktakte le a thu a duh a a zuite in ah bang ci ding ci. Johan a lian 1 a neu 51. Tua Johan a lian 1 a neu 51. John chapter 1 verse 51. Tua ciangin Jesu in ken a man tak kong gen in ah Vantung a kihong na mu ding uh a, mihing tapa le vantung kilakah Pasian vantung mite a kumsuk a kahto na mu ding uh hi. Hiah mu ding ciang ki-at. Gen dih ka ve. Ken mu mu ka ve. Tua ka muhna tungtawn a gen dih ka ve. I muh tak ciangah lungdam ci lo ding, lau lo ding. Vantung mi aw, hong hehpih in, thu hong pia in. Hong gen in, hong hehpih in, hong hehpih in. Na kammal bang kei gamta ding hi. Bang gen ding, bang sem ding, bang ci nuntak ding. Hong huh in, thupha hong pia in, vangliatna hong pia in, hong hausak in ahi zong. Thu ngen samsam ding, dong ding. Jesu maw, Jesu maw tua dan mah. Hong hehpih in, Jesu hong hehpih in. Thu hong pia in. Kam nong piak le kei ka lungdam lo ding hi. Na thu mang ding hi. Nong piak bang kei piang ding hi veng. Hong hehpih in, thu hong pia in, hong hilh in, lamlak in. Thu gen ding. Tua le hong paupih teitei ding. Maw, tua bang dan. Mary zong Luka lian 1 en ve vua. A paupih kei ve. Mary in en um lo, um lo. Tua ciangah et le, mansa ciangah um. Na deih bang hih pumpi piang ta hen. Na deih bang a cih tak ciang vantung mi ciah pan. Kidawng ziahziah ve. Na mu hia? Um kei khan te, a Lai Siangtho tang khat lak pan ning maw. Mary le vantung mite a kisel ziahziah na. A Mary zong a kua hi tua na hi. Mihing hi lo maw. Sang ka, sang tan lang a kah ngei lo khat lo maw. A lungsim siangtho gamtat hoih lua, pa keng sinsen, vantung mite nong a nel a ngam nuai ve. Tua pen Pasian hoih sa lua in tel tentan hi pah le la. Thuman lua siangtho lua, tua hi cio. Pawl lungtang nei lo, minam lungtang nei lo. Luka lian 1 neu 35. Vantung mi in nangma tungah Kha Siangtho hong tung ding a, nangma tungah Pasian vangliatna hong om ding hi. Tua ahih manin a hong suak ding a siangtho naungek pen Pasian Tapa kici ding hi. 34na sim pak ning ei. Mary in ah vantung mi a san thei lo, a nialna. A pian zawh khat vei bek vantung mi tawh keu ngei lo ciangah tel thei lo in a nial pakna maw. Luka lian 1 a neu 10. A tel ciang sang in tua ciang Pasian zang. A tel lohna. Gen sim pak ning ei. Luka lian 1 neu 34. Tua ciangin Mary in vantung mi kiangah, kei pasal tawh a lumkhawm ngei nai lopi, hih thu bangci pian theih ding ahi hiam? Ciamteh, Pasian mai nangawn ah vantung mi cia zong sang lo ding hi mate, Pasian cia san dih ta. Pasian ama zah a muan ah a sawl le ciangah. Tua ciangah tua pen man ahih tak ciangah vantung mi in ah na zuaupi hi, tua pa tawh lumkhawm ta ci lopi hi. Hi mah hi. Nang Pasian hong teel hi a ci pah. Ciamteh. Tua le kuaten mu ahi a? Mary ahi lo, a dang kuaten mu ci bang dan. A hai pau mahmah. Lungsim kawi, dawi lungtang a neite an pau ding, tun sip ding. Kuaten mu, upna neiten mu. Korin masa a lian 15 a neu 5 pan. Tua ciangin Peter kiangah kilang a, a zomah sawltak 12te kiangah kilang hi. Tua ciangin thu um mi 500 val tungah thakhatin kilang hi. Upna nei 500 val tawh thakhat a Jesu mu zaizai. Na mu hia? A dang pah nai lo. Paul tungtawn a ka lungsim puak kham hi ve. Timothy a deihsak luatna ka et tak ciang, tua pen ka tate ka it tawpkhakna, ka gen theih tawpkhakna, ka gen pen Paul tungtawn a a phi khat Pasian pia kik ta ve. Ni khat ni tak ciang a i tate mai a mi khempeuh pen a tamzaw zah 99 a kisi ding ve. Bang dan a si ding en gen hi lo. Tua pen i tate pen bang ciang pattah taktak, it takpi hiam khatna. I muan dong i pattah kei leh i itna le i upna zuaupi lel hi. Del sem tau hia? I itna le i upna zuaupi tak hell tung ding lian a tua pen. Na muan dong na pattah hi na ta. Na pattah nuam hia, na pattah thei hia? Na pattah hia, na hun na pe hiam? Mi ta peuh na pattah hiam? Na pawlpi panmun khawng peuh thupi sa in ah na nui nena lel hiam? Na ta a thupi a na pattahna hang lungdam lua a pawi a kham nei ding kisam ahi ve. Ina tak kong gen hi, nu le pa khempeuh, sia khempeuh te. Na ta na pattahna lungdam lua a Pasian hong zatsak na mitmuhna, na lungdam lua tua tetti a thawhsak tak pawi na bawl ding kisam ahi ve. Bat deuh peuh bang peuh. I pawlpi a pian deuh kum 20, kum 30. I pawlpi a pian zawh tua bang maimai pen thupi lo ve. Sumguk zawh. Tua deuh le pawlpi pen sumgukna ding le a tam zaw. Zah 99. Sumgukna mi tanu teng banlukna kizang le lai. Khiatna nei lo. Dahpuakna kizang. Pawlpi kum tua thupi lo. Na pattah hiam na ta, na pawlpi? Lakhia. Hih takah kamsang ta hi. Mite na damsak ta dawi haw khe ta hi. Pasian hih bang zang hi. Tua om kei le ek hi le lai ve. Na pawlpi ek, na ta ek, nang ek hi le. Na pawlpi mi ek hi le. Kamsakna micin na damsak dawi haw khetna i neihsak zawh kei leh i ta bang hang si nuam ding? Bang hang si nuam ding? Tua hi thunget dan tawh kisai pen piakna khat. A thupi mahmah na khawl pawpawh. Hehpihna tawh. Ok. Ni sem tata ning maw. Timote masa lian 2 neu 8. Thunget ding tak ciangin ah ci mawk a ve. Hi takah hoih tak na ngai bo maw. Khutlap nuam lote le khutlap khawng a nialte pen hell tung ding ahi dan pen. Pasian kammal tua bang hi giapgiap le lai. Nial hi memteng Pasian kihta keng cihna te hell tung hi ta. Timote masa lian 2 a neu 8. Cin ning maw. Mun khempeuh ah a om pasal khempeuh in kuamah tawh kitotna le lungsim kinopmawhna nei het loin lungsim siangtho tawh a khut uh lamin thu a nget ding uh ka deih hi. Paul in a sihkuana a tapa Timote limtaka a vaikhak a nungah a sepzia ensaksaka a vaikhak khak kha. Khutlama thunget cih pen lungsim puakkhama et ding en lo ding, gen ding gen lo zaw ding, nek ding dawn ding a tuamtuamte deih lo zaw ding, panmunte sumte deih lo zaw ding ah Pasian aw za nuam vanvana khensatna lianpi tak tawh ka Pasian hong hehpih in. I lungsim sisan a paizia man lote control liana khut kilam a ve. Tua cianga Pasian hong hehpih in, ka khutte thupha hong pia in, a vanglian nang tungsak in. Hong hopih in, kei ka bil in ah na aw za nuam ing. Ka mit pen movie zatlan khat peuh et nading mawkmawk hi lo in ah, na vangliatna ka muh nading dawi le dawi vangliatnate ka zawh nading, dawi ka muh theih nading, nangmah vangliatnate ka muh theih nading, vantung mite ka muh theih nading, nangmah mah ka muh theih na ka mitte vangliatna hong pia in ci a, dehtaka surrender, dimtaka lungsim siangtho tak tawh khuk dina thungetna hi ve. Hoih ta ciamteh. Tua cianga khutlap nangawn a nial pawlpi makai a dilsan pi mi ve. A dang pa nai lo. Na pawlpi mi kamsang ding mi sin na damsa dawi hawlkhia ding na pat ta hiam? A tawpna gen ding hi. Na sung pan a piang na ta lungnuam takin na sih ding kizo in ah, nang Pasian aw za thei ta, nang Pasian a vangliatna hong pia ta, nang dawi hawlkhia thei ta, Pasian hopih thei ta, tua sin in ah lungnuam takin ah nungnusia kei leh na khang vangam tung ngei kei inteh. Ni siang kei ding hi. Na lungnuam ngei kei inteh. Na ta nuntak zia ding na mit khan bawl thei lo ding ve. Kei bang hang lau thei lo. Ken thei ta. Ka tate Pasian tawh kiho thei ken thei ta. Kei ka lungnuam. En le sin. Maw, ken leitung kihta nawn lo. Haksatna om manteh. Kua khempeuh in tua haksatna pen nuamsa lo mah. Tua pen a tawntung hi lo. A u le nai khat, u le ni khat, u le kal khat, u le kha khat hi ding. Sawt lo ding. Nawktan ding a lawi ve tua pen. Pasian mizatte, dena Paul in bang gen e. Pasian mizat taktak ahite pen, tom gen leng, a kisatlup ding le, a kigawhlup ding le, thong sung a kiden nading a lawi ci tektek ka ve. Tua kei leh vangam tung kei inteh ci mawk ka ve. Timote nihna a lian 3 a neu 12. Pasian mizat taktak ahih leh, upna man taktak leh thuak teitei ding, bawlsiatna, thongkiatna, satlupna, satzatnate thuak teitei ding ci. Timote nihna a lian 2 a neu 11 pan 13. A thuak nop kei a tua bang a thuak kei leh, ahi ve a khiatna, vangam tung lo ding ci. Bang hang? Sem ding sem lo, gen ding gen lo, nial ding nial lo tak cianga zol peng banga om lel. Paul bang a sih donga inn kician nei lo hi ve. A sih donga. Lak ning maw, a neih lohna. A si ding ta, inn nei nai lo hi liang zen a. Aman a tel pen vantung gam hi ven. Sum hi lo, inn hi lo, mawtaw taihte hi lo. Panmun dollar te hi lo. Paul pasung peuhmah panmun phimuk ciah khat kipia lo hi lai. Biakinn a kideih lo, khuasung a kideih lo hi lai ve. Na um uh hia? U sim kei le um lo dih ve cin maw. Bang hang, na siate dawi tak cianga nang bangmah ang theisak lo ve. Na siate dawi ahi tak cianga nang bangmah ang theisak lo. Del siam ta hi. Sim nang matun. Sawltak 28 a tawpna hi ta hi. Paul tuk sai. Sawltak 28 a neu 30. Paul bang hang hi ing sim. Hi khit ciang mah a si ta. Paul kum 2 sung ama inn sap, Paul kum 2 sung ama saptawm inn sungah amah bekin om a, ama kiangah a hawh khempeuh tawh thu a kikum hi. Amah in Pasian ukna thu le Topa Jesu Khrist thu hangtakin a ut utin genin a hilh hi. A inn ah a ci lo, a saptawm inn, inn zong nei lo. Pasian mizatte, Pasian nasemte, Pasian thugente hi i ngaihsut ding, i lungtang i puak ding pen vantung gam ka tan loh nadingin ah bangteng upadi om hiam cih tua a khatna thei ding. Nihna ah hilh ding, thumna ah vantung gam a tung ding bekbek, vantung gam tawh kipelh ding, ut vet lo, tua tun theih nading, gen ding, sep ding, tai ding ah a dang peuhmah buai lo ding ahi ve tua. Kha khat thum tua zah ka ngah kei leh, kha sum ang kipiak kei leh, ang kikhan kei leh, ka panmun a khan kei leh, a khan theih nin tua nu tua pa hemkhia ding, sutuah ding, tua bang lungsim pen Pasian tawh kisai lo dawi ai tua pen. Ciamteh. Nang Pasian mizat na hih leh, tun kei biakinn sungah kei pai lo, ka inn sung pan a gen ka ve. Ka it man leh mite vangam a tun ding ka ut man ah ka gen a ve ken. Mi ing sawl lo, Pasian kei ing sawl hi lo la ve. Ken nuamsa den hi lo la ve. Nuamsa den. Na kha sum ong kipia kei leh biakinn ang pai nuam lo dih ve cin. Pasian thu gen nuam lo dih ve cin. Tua pen Pasian mizat hi lo, dawi zat a ve tua pen. Pasian mizat hi lo cin. Nang kha sum sang sang lo kisai lo, kuang den ding e, vei den ding, ban lut ding, hilh ding, nam ding, tentan pi ding, a lawi ve. Del sen tau hia. Vei bangzah na pawlpi siate na, na pawlpi upate na, nena ong hawina, Lai Siangtho limtakin ong simpin, itna tawh ong namin thu ngehpih ngei hi. Vei bangzah tentan pe ngei hi. Na nu hih bang zaktan, na pa hih bang zaktan, na tate hih bang pattan, na pumpi hih bang kemin, pawl lungtang nei ken, minam lungtang nei ken, a tomin a tua bangte hell tung hi. Sum a man lo ngah ken, ne ken, tua bangte hell tung hi cin a dang pan hai lo. Tuate le khat nei bek hilh ngei, hilh ken dawi a tua pawlpi sia. Pawlpi kemte a vek a dawi. Pasian dan a tua pen. Pasian mizat le pawlpi kem teng khempeuh hi nasep ding pen tua dan a ve a toma. Tua teng hilh ngei hi a. Na ta na pattah theih kei le hell tung nite. Hih bang pattah in hilh ngei hi a. Bangci pattah ding. Pattah cih bang mawk a dan thei lo pi e. Pawl lungtang nei sak lo. Mi de den sak lo. Gusi kham thei summan kan lo pa sungah ding ut lo zuak sak lo. Singam zaw om tentan zaw. Pumpi kem tinten. Nu le pa zakta den sih dong. A kum tam cianah a tawh siak ding, a napte a siak ding, an a vak ding inah kizosak, utsak den tua ta ahi kul ahi ve. Tua bang pattah ding ahi ve a lawpe. America gam khawng, gam tuamtuam khawng, sia bong song uisan tenah gospel bakte khawng nong kidok kileng lawn mang khin ding ahi. Kum 18 phak khit cianah inn ban tai khit ding cih khawng. America te dan hi, Mangkangte dan, amau dan hi lo tua pen. Mangkangte sungah thumang lo hell tung dingte dan ding a bawl lo hi ve. Vangam tung dingte tua banga kihilh lo amaute. Hell tung ding veve tak cianginah khah khen hi cihna ve khenna. Bangmah thei ngap lo khat vei khong gospel hong pan hong nawk to kha inah zuau phuak a ui vak la la dingin. Mangkang gam ah biakinn kikhak ta hi, bang hi. A kikhak khat na muh leh a kikhak lo khat en ding na ve. A kikhak lo khat pen Kawlgam buppi a pawlpi khempeuh sang thupi zaw lai ve. Telsiam dih uh. Tua bang dan ahi ve. Kum 18, kum 8 phak khit tak cianga inn pan pusuak ding le nu le pa kihta lo ding, nu le pa thu mang lo ding cih dan lungtang a neite pen hell a pai dingte hi lai ve. Mipil ngam ah kivuak kisat cih khawng om lo a tuma. A nuh ni kizang e ve. A hoih pen tawh kikhen tua hi lo e ve. Vangam tung nuamte bang hang kikhen ding hia? Kinamnam ding e, an ne khawm nuam, lum khawm nuam, thu ngen khawm nuam, sim khawm nuam, kikawi nuam ding e. Na khuak thei lo maw tua ui siate. Biakinn sung nangawn a mi khawng thu hilh hai pau mang. Kum 68 phak khit ciang tua bang a zakna kua khangnote hai mang e tak cianga mawtaw nei le na sem thei le inn pan tai khen e kizo pai tua. Tua bang kam pau nawn lo kuamah ui hon. I tate i nu i pa cih pen nak cite kinama ki-it ngaungau a i sih dong inn khat om khawm ding inah panmun i lak kul ai ve. Veng khatah, khua khatah kinam ngaungau a, Pa ken hong mek ning, thu ngetsak ning, lunghimawh ken, Pa aw kei Jesu hih bang hopih hi, lunghimawh ken, ken na ta om ing cia i muan mahmah ding i tate hong lungdamsak lo i khitui luang zen a i nge a om den ding amaute kizawh kul ai ve. Tua ding i pattah kul ai ve. Tua ding na pattah kul ai ui samsia. Inn pana pusuak theihtheih nadinga kam khawng hai pau ui hon. Zawng han ei lo, han ei sak cih khangluite ka pauna. Mangkangte law nih nei ve. Lai Siangtho law nih nei ve. A nih a thei lo, a hoih lo bek thei. Ui gospel, ui vaksia hon khat zong. Hai pau mama Mangkang ama biakinn kihak ta hi. Tua ti, tua ti, tua ti. A tate inn a om lo hi. A tate nu le pa it lo hi. Kum 10 kum 8 phakin amaute inn pan taikhia thei ta hi. Taikhia hi. Ui hon. Tua bang a taikhia leh ban company te kum 100 bang kip den kuan len. Biakinn lianpipi kum 100 bang kip den kuan len. Company lianpipi te kum 100 bang kip den kuan len. Te kician om kei leh. A pan teng khat a neih leh a tapan teng 1000 nei ding a kip, kip tek a kipat ta amaute. A pan khamangthang 10000 a mat leh a pan teng 10 man ding a kipat ta amaute. Vantung a tung dingte. No tuate thei lo. Dollar teng khat teng nih man sunga inn, tua bang innte le apartment te sunga omte bek no thei nei uh. Tuate pen Mangkangte 99% mi kician hi lo. Hell tung dingte bek hi lo lai ve. Dollar teng 10 pan teng 40 ciangciang a om. Hih Tulsa mahmah zong pawlkhat ten Tulsa zawng ci ve. A zawngte bek thei. List tungah pai vo, a dang pa nai lo. List tungah 41 le 11 kikal khawng lecin, teng 5 pan teng 20 man ciangciang inn a gawm bik om hi ve. Ngaihsun leng tawzaw tawh kibang hi ve, hi ve mah lo. Singte lakah en lecin 41 pan 11 kikal list tungah pai vo, damdam in ah. A dang pa nai lo. Tua le ORU a tungah hoih tak kahto lecin. Kei nangawn a nung kum a thei pan ka ve. Ka kahto le mual ciacia pha inn a lam a om lo maw? Teng 30 a man ding. En la, a dang pa nai lo. Jenks, ML, EML ah pai vo. 111 le 111 i tun ma lui kan khit lian tak lamah kuih to lecin, teng 10 10 man, teng 5 5 man ding inn kigual temtam hi lo maw? Tua bangte inn sungte en lecin, kum 10 le kum 8 a phak khit a taikhia pah ding amau ta nei lo. A sih dong a kinam ding. A pan teng 10 man inn a nei leh, a pan teng 30 man inn a nei leh, a tapan teng 100 man a nei dingin amau tate pat tai. Hote ciamteh, uisan gospel te hai pau nang leh. Na pau nop leh, a khangto ding, a cip ding, a kikhen lo, a ki ding a thu gen. Kam leh gen lo. No hanga mi tate lalkhen ding. Uisan mana gospel ang bak, Pasian mi khat zong vet lo. Mite na damsak dawi hawlkhia bang om lo. Ui hon. Kidawm. Tuni pen Timothy le Paul tungtang ka lungsim tampi tak hong phawk khamsak hi. Na sih ma, i sih ma, i tate lungnuam takin ah a si dingin ah i pattah kul hi. I pattah kei leh ei a nupa mahmah vangam kitung thei lo hi. Paul in ah kei a tawp dongin ah ka ta hi. Hong kigo ding ka zo hi. Tua tak ciangin ah nang zong hoih takin om inla, kei kham lukhu hong pia ding Pasian in nang zong hong piak dingin ah hoih takin na kizo in. Pen tan pia ve. Ciamteh. Thuman i cih tuate ve. Upna man i cih tuate ve. Zu cu bana koih un. Group, group pen a khah un. Lungdam. Pata khasan min than pata tang ta hen. Hih tawh kisai thu ka ngen Pasian lak hi. Mi tampi takin ah dam, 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 dam in ah mansa in ah nuntakpih in ah, a nuntakna Pasian khel in ah, nasia takin a khang tawntung in ah amaute nuntakpih dingin Pasian lak a ve. Ciamteh. Na ciamteh.